siin sellest Ching-Ching farmist põhja pool, aga ikka veel Ching-Chingi territooriumil. Siin on siis rohkesti majutuskohti ja mingi küla moodi asula. Et tegin eile õhtul veitsin taustatööd ja uurimust ja sain teada, et Ching-Ching on suurem territoorium ja kui see Ching-Ching farm, see tasuline territoorium või mida ma nimetasin eile lõbustuspargiks. Ching-Ching on jah väheke suurem territoorium ja vaatamisväärsus siin põhja pool on Bowen New Village, mis seostub Ching-Ching farmi ajalooga. Kaardi järgi hakkan vaikselt Bowen New Village'isse kohale jõudma. Ja ma tahtsin natuke rääkida sellest farmi ajaloost, mis on päris huvitav. Ühesõnaga oli siis see Hiinas suur tsiviilsõda, mille tulemusena lüüa saanud KMT Kuomintang, enamik sõjaväelasi ja see partei juhtkond emigreerus või pages Taiwani saarele, aga oli üks grupp vastupanu võitlejaid, nimetatud Lost Army, kadunud armee, kes baseerus Yunnani, Myanmari ja Laose sinna kuskile kanti piirimaile, jätkas vastupanu võitlustega. Ja 1961. aastal umbes seal kandis alles pidid nad lahkuma siis sealt Yunnani kandist ja tulid Taiwanile. Ja siis nendega mõeldigi, et kuhu nad panna ja otsustati saata siia keskmäestikusse, et siin see kliima ja looduslikud olud on sarnased nagu Yunnani kandis, kus nad olid harjunud olema. See Ching-Ching farm ise, mis tegelikult jääb siis sinna allapoole, kus ma eile mööda tulin, on asutatud 20. veebruaril 1961 ja ta on riigi omanduses ja omab teda selline asi nagu Veterans Affairs Council ehk siis seotud ka selle sõdade, eelkõige Hiina tsiviilsõja veteranidega. Ja loomulikult pärast sõda tekkis kohe küsimus, et mis sa teed nende endiste sõduritega, et nende sõduri võimekus ikkagi säiliks, et nad ühiskonda tagasi integreeruks. Ja see farm siin oli selles mõttes hea lahendus ja temast sai nagu niisugune ettevõtmine, siis, mis pidi nende üks mitmest ettevõtmisest, mis pidi ka finantsiliselt toetama siis veteranid ja seda councilit ja kõigi nende haridust ja integreerimist tavalisse ühiskonda. Ja alguses see farm oligi, et siin kasvatati lihtsalt eluks vajalikke asju, et oleks millest elada. Hiljem, kuna temperatuurid siin 1700 kuni 2000 meetri kõrgusel on ikkagi jahedamad kui mujal Taiwanis, kuskil 15 kuni 23 kraadi siuksed mõõdukad, et siis siin sai kasvatada loomi ja taimi, puuvilju, asju, mis allpool mujal Taiwanis kasvanud ja siis see sama palmikand siin hakkas tootma kohalikule Taiwani turule kraami, äriline ettevõtmine, vähemalt kasumit tõi ja aitas finantseerida siis, keda vajab finantseerida. Ja hiljem ühiskondlikud muutused tekkisid ja kogu Taiwanis see majanduse struktuuri ka muutus, et põllumajanduselt liiguti üle siis teenindavale sektorile ja sedasi sellest ka Ching-Ching farmi kandist kasvas välja turismile ja puhkusele vabale ajale orienteeritud farm siis nagu, siin on see küla. Wang New Village on siis see originaalne küla, kus tänaseni veel elavad sealt Yunnanist pärit tulnud sõdurid, nende järglased ja siin saab seda tolle kandi siis natuke kultuurihõngu nautida. Kultuurihõngu ja keda huvitab toiduturism, siis maitsta nende roogasid ja asju, ja nii edasi.
et siuke on see Ching-Ching farmi luua, niimoodi temast sai turismipunkt. Ja 80-ndatel, 90-ndatel, kui toimus see suur, kui Euroopa oli nagu eksootika Aasia inimeste jaoks, siis tahtis teha väike Euroopa, väike Šveits, siuksed hüüdnimed pandi sellele Ching-Ching farmi kandile. Aga jah, ma jalutan siit läbi, ei läinud otse Ching-Ching farmi, vaid jalutan siit põhja poole. Niiviisi siin mäenõlval elatakse ja maad haritakse. Ei oskagi öelda, mis taimed siin on, aga teed kasvatatakse rohkem kui ühes kohas. Ja tagapool on siis täna küll udused taaskord mäevaated. Värviline maja tuleb. Powang New Village'i ametlik pidulik sissepääs. Ta-ta-ta-ta! No siin on kohe need infotahvlid ka näha. Ching-Ching map. Millised leilid siin on. No sellel suurel kaardil see Powang New Village on siin punase plätakaga märgitud kohas Lisna kaardi ääres. Ja siin on üks mäetipp, üks farm, üks tempel, aga põhiliselt jah, nagu ma ütlesin, teisele poole jääb see Ching-Ching farm ja siin need numbrid tähistavad siis erinevaid matkaradesid. Ja nagu siit võib näha, et siin on igasugused atraktsioonid ja kohati on siin sõnad nagu ticket office, mis tähendab, et osad asjad on nagu tasuta atraktsioonid ja osad ei ole. Mis see siis kuus on? No need trailid, need matkarajad nii-öelda on kõik väga lühikesed, nagu me näeme, kõige pikem on 2,3 kilomeetrit, aga muidu on nagu rohkem nagu mõned sajad meetrid. Mul on esialgu mõte sinna künka peale minna, ehk siis hakkan vaikselt allapoole tulema, et kuidas ma siis niisama jalutada saan. Siit metsateed pidi üritan saada siis 2217 meetri kõrgusele kohalikku tippu. Et see on ka matkarada, aga märgistamata matkarada kuskilt interneti sügavustest. Ma leidsin, et siuke asi on olemas. Aga tähistatud kaardil seda ei olnud. Ja ega seegi vikk ole. Katse läks nässu, see teisel lõppes võpsikuga, sai otsa ja siis ronisin kuskilt võsa vahelt läbi ja jõudsin külamaadele, kasvuhoonete vahele enam-vähem. Ja siis mõtlesin, et okei, see ei ole ikkagi õige koht, see ei ole see rada. Ja nüüd üritan siis teistlada, et äkki see on siis see. Mingid tähistused siin justkui ikkagi on. Et that's what off the beaten track välja näeb. Ehk selline rada, kus väga palju inimesi ei käi. Et vast kohalikud võib-olla mõni üksik välismaalane minusugune hull satub siia, aga üldiselt mitte. Aga muidu see Ching-Ching farm selles suhtes ongi nagu vast oluline, et see tohutu turistimassid, mis ta siia kutsub ja kõik need atraktsioonid, mis nad teevad, et ega need ei ole loodussõbralikud. Et nad on küll ametlikult võtnud suuna nüüd rohkem sellise ökoturismi ja CO2 jalajälje vähendamise peale, et isegi pandi kinni see veisekasvatuse haru, mis produtseeris megalt süsihappegaasi. Aga ikka ta vähemasti blogijate community's jääb selliseks vastuoluliseks. Aga mina off the beaten track saab seda külaelu nautida. Mingi postist tuleb muusikat. Loomid on siin vastavad nagu külaelu lõhn, aga samas mitte nagu Euroopa farmides, et ikkagi mingisugune teistsugune aroom. Ja ma jõuan ilma suuremat
pidulikkuseta siia kohaliku tipu 2217 meetri kõrgusele. Mingid vaateid ega tipu kohta ei ole. Lihtsalt astun läbi. Aga seda ka nagu mõtiskluse mõttes, et eks need Taiwani linnatänavad, vähemalt mis mina olen näinud, siis Taipei muidugi on suur linn, aga väiksemad kohad nagu Puli ja Shuili, et need on ikkagi väga värvilised, kirjevad, elavad ja sellised käia nagu väsitav, et tulla siia kohta, kus sa jalutad nagu täiesti üksi saarel, millel rahvastiku tihedus on üle 600 inimese ruutkilomeetril, et see mõnes mõttes on jah luksus. Tulin seda hoiatusmärgiga teed pidi alla, et päris hirmutav punane kiri ja üleval oli ka siukene ees ja küsisin Geminailt, et mida see tähendab, aga üleval mul ei olnud interneti ühendust ja siis ma ei teadnudki ja siis natukene kõhe oli, et tulen siukse punase ähvardava kirjaga teed mööda, aga midagi ei olnud ja siis jõudsin alla ja siis Geminai tõlkis, levi tuli mulle tagasi, et ehitustööd algavad sellel teel, olevat pidanud algama 1. aprillist ja tee on suletud ja palutakse kasutada ümbersõitu. Aga polnud seal mingeid ehitustöösid. Siin küll paistab keegi toimetama. Vaatan neid majasid ja neid justkui puidumoega või selliselt värvitud karkassid justkui on tõepoolest inspireeritud unendest kusagil seal Alpide piirkonnas või siis Lõuna-Saksamaal seal Mustametsa kandis. Nii. You are here. Ehk siis mul on selle kellatorni vastas, kus ma eile juba mööndusin ja kus asub ka Ching-Chingi Falmi külastuskeskus. Ja ma tulin siia selleks, et teha seda Grütameeria treili. Ehk siis üks ametlik väjakene ka. Ma loodan, et see on sellest tasulisest territooriumist väljas. Igatahes sissepääs on küll pidulik. Ja siin kohe täpsem kaart ka. Kust raja nimi tuleb, ei pea just geenius olema, et ära arvata. 2 pool teed on Grütameeriad ehk Jaapani seedrid. Mis ala see siin on? Päevitusala. Keegi pealt ei paista, et päevitaks. Päevitusala. Hoppis autodele on katusalust tehtud. Täda jalutust vajaksin ilus küll. Matkarajaks ei nimetaks, aga jalutust ma tean. Järgmine rajake, mis on märgitud kaardil pildistamise kohana. See kaart on suht segane, nii et võta see kinni, mis nimega see rajake täpselt on, aga ega see nii väga tähtsust olegi. Aha, you are here. Ehk siit allapoole siis läheb Emerald Lake Trail ja vahepeal on võimalik põigata Tea Plantation Trailile teeistanduste. Aga oleks loogiline arvata, et see teeistanduste rada algab siit selle suure teepitsku juurest ja nende teepõõsaste juurest. Aga näib, et hetkel on siin ära mees, et pole mõeldud, et lähed sinna patseerima. See majakene on iseenesest pühendatud pühakule või pühakutele, kes kaitsevad põllumajandust ja muu hulgas teeistandusi. Siin on teepütti näha ja ukse peal need hiinakeelsed kirjad nüüd ütlevad, et too oma annetusi siia. Vaatekohaga parkla saab siin näha mingit suht nuubi mõjutust. Siuke ehitus. Ega ma vaatasin jah, kui ma neid mõjutusi vaatasin, et suhteliselt kallid hinnad, aga siuksed mõjutused need maksavadki. Siit peaks olema üldiselt head vaated ka, aga täna üsna udune. Vaat, kus kasvatatakse asju siin erivärviliste katete all. Mustad, rohelised, sinised loorid. Saab ikka natukene näha seda põllumajanduse poolt ka.
muidu aja alguses olid suht hotellid või noh, kas need just hotellid on, aga majutuskoht. Et siin olevat muuhulgas see häda olnud Ching-Ching Farmi kandis, et kui see hakkas turism siin populaarsust koguma, siis tekkis hästi palju illegaalseid majutusi. Noh, nagu üldse Taiwanil. Et nendega on siin püütud võidelda. No vaat, kus taimekesed. The Old England, vana Inglismaa, siukene külaliste maja majutuskoht peaks olema, aga mitte ainult Euroopa maiku, ma mõtlen Mandri-Euroopa maiku, aga ka Inglismaalt siit malli võetud. See aed siin vana Inglise mõisastiilis hoone ees, samas on avalikkusele avatud, et kõik võivad siin istuda ja jalutada. Natuke siis saab vaadata. Üks kaevuke, jah. Green grassland, roheline rõhumaa. Ma arvan, et see on kõige rohelisem rõhumaa, mida ma täna siin oma jalutuskäigu ajal näen. Et tegelikult ka selline green grassland on Ching-Ching Farmis täiesti olemas kohana. See on muidugi Maksimumi taga. Kommentaatorid kommenteerivad, et see rohi seal pole üldsegi roheline. No ei tea. Aga nüüd me jõuan ühte autoparklasse. Ja ma tahan vaadata seda imelikku udus paistvat veskimoodi asja seal. No, siin see veski on ja näiks, et livlikad ja lambad on siin igati sümboliks. Tere tulemast! Et põhimõtteliselt ma olen siis selle Ching-Ching Farmi territooriumi, pika territooriumi alumise sissepääsu lähedal parklas. Sellepärast tere tulemast, et siin on alumine, keskmine, ülemine sissepääs, lõuna, keskmine, põhi. Udu on laskunud maale enam mõnekümne meetri kauguselegi. Seal peaks olema üks puuviljumi puidka, et toetasin siin kohalikku farmerit. Toosatavasti oli kohalik farmer, ostsin talt 3 euro. Ja see Skywalk täna vist eriti palju jalutajaid ei käida, sest nagu tõesti sihuke udu tuli järsku maha. Ja tagasi oma öömajas hommikuga siit minema hakkasin sinna teisele poole Ching-Ching Farmist, siis see perenaine tuli veel välja, jooksis mulle ja veel oma telefoniga, siis rääkis telefoni midagi oma kohalikus keeles ja siis lugesin sealt sõnumi, et kuhu sa lähed, et Ching-Ching Farm on teisel pool, siis ma näitasin talle kaarti, et ja, ma tean küll, Ching-Ching Farm on teisel pool, aga ma kõigepealt lähen sinna külasse ja sinna mäe otsa ja siis alles päädumi. Et VIP-staatusega, VIP-toaga käivad natuke kaasa siuksed tüütused, et liigne tähelepanu. Ja see maja orienteerumiseks mulle on ka segane selles suhtes, et mind saadeti alguses tuppa, aga nüüd, kui ma ise käin, siis arusaamatu. Isel, kui ma arvasin, ma olen suht kindel, ma olen 3. korrusel, sest me nagu sõitsime liftiga, aga tegelikult 3. korrusel tuled sa sisse ja siis minu tuba on 1. korrusel. Peaks vist sisse ka lülitama. Siin on alla.